Stine Amassen Rafaelsen, 17-inik ukiulik, Arctic Winter Gamesernissaminut Aasiaat Timersortarfiani sungiusaleruttorpoq. Saamerleq siulliuaannassaaq. Sukkanerusumillu maanga tungaanukartassuusi. Qeratanasi. Maangattarsilaarlusi ivatut. Sukkanerusinnaavusi. Ukioq manna marsip qaammataani Tinekkut nukkanilu Trone Rafaelsen Arctic Winter Gamesimut peqataasussaapput. Maannakkullu aappassaa peqataalerpoq. Ukiut marluk qaangiummata Canadamiikkatta ajorsanngiivillunga pingasunik kuultinnappunga. Unammiarnissaminut angusarissaarusulluni neriuuteqarpoq. Ajugaanni taamanna misigalugu nuannernerpaajuaannarami misigisaq ingasittoq. Taava aalajangiusimavunga ajugaaqqikkusullunga taama. Tina ABK-mi, tassa Aasiaat Badminton Klubbimi, ukiut 12-issaat ilaasortaavoq. Taamaammat ilitsoqqussaraat badmintonertartuuneq. Qaatuussarigakku angajoqqaakka tamaaniittuaannarmik mikisuaraallugit. Pimoorullugu imaaliartassuusi sukkasuumik. Tina meeraalluni timersuummut uunga maanna nuannarilluakkaminut unammiaqataasalerpoq. Badmintonimi unammeriaatsit assigiinngitsut pingasuupput, tassaasut kisimiilluni, marlukkaarluni aammalu marlukkaarluni akuleriit. Tina unammeriaaseq singeli, tassa kisimiilluni unammineq nuannarineruaa. Qulaaluanni ukioqarlunga avannaani pissartanngorniukkiartoqataavunga kisianni angusarissaarnanga. Tina inuunermi annersaa una timersuut timersuutigaa. Oqaatigineqarsinnaavorli suli inunngoranili una timersuut isaasalerlugu timersuutigileraa. Tina naamali iluaniikkallarami badmintonilerpoq taamanna oqaannaraanni. Tina 13-inik ukioqarluni Danmarkimut piginnaasani qaffassarniarlugit Niels Ebbesen Folkeskolemut atuariartornikuuvoq. Isumaqarnikuugaluarpunga sapissallugu kisianni isertuullugu sapernikuuara. Kisianni sunaaffa periarfissanik ulikkaartut Danmarkimi unammiarnerpassuit, internationalerpassuit. Taava Danmarkimi taamaalillunga unammisartunngorpunga. Danmarkimiit Aasiannut uterami annermik nammineq piumassutsini atorlugu sungiusarneq aallutilersimavaa. Pissutigalugu Kalaallit Nunaanni marluk pingasoriarlutaluunniit unammiartaratta. Taava tassa sungiusaannaavinnaq. Maani periarfissagassaannginnatta. Kisianni maluginiarsaralugu qanoq sueriartornerluni videoni isiginnaallattaarluni YouTubemi aamma soorlu badmintoniinnaanngikkaluartoq. Motivationinik aallerfigisartut soorlu håndboldikkut, arsarneq, taakku aallerfigisarpakka ingammik. Tina 14-inik ukioqarluni seniorlandsholdinut innersuussaasimagaluarpoq. Kisiannili ukiukiuppallaarnera peqqutaalluni tamanna pisimanani. Ungdomslandsholdioriarlunga 2019 tungaanut. Suli ungdomslandsholdiuvunga. Seniorini unammisartunngorlunga aallartippunga Island Games 2019, 16-inik ukioqarlunga. Ukiut sisamat iluanni suloqarnermik piginnaasani qaffapiloorsimaneri Tinap nammineerluni sukataarutigisimavai. Unammeqqaarnerminilu ajorsareernermik kingunerisaanik sukataarnermik kinguneqartitsivoq. Kanngutseqqaarpunga siullermik ajorsarujussuarnini. Taava sunniutaa amerlarsuarput, sueriartornera sukkatserujussuarpoq. Uisitsineruvoq aamma. Tina Danmarkimi efterskolernermi nalaani suloqarnermi annermik teknikkikkut piginnaasai qaffassimapput. Qallunaat Nunaanniinnermini taamani efterskolemi taavalu qeqeqqammerluni assigiinngitsutigut pissartanngortarnikuuvoq. Landsbadmintonstævne, Europamiuaqqat, badmintoneriakaasut itsinngornikkut tupannalaartorujuuvoq taamanikkut piginnaasaat takullugit. Tina Aasianni aammalumi nunatsinni badmintonertartut pitsaanerpaat ilagivaat, taamaattumik sungiusarnermini qasujallisarnissaq pingaartinnerpaasaraa. Pissutigalugu qasuleraangatta kukkuneri amerlanerujussuusarmata taavalu sukkassuseq immaqa. Una badmintoni ima soorlu qasujaattuusariaqarpoq, timikkut nukittuusariaqarpoq, imaanngitsoq nukerujussuaqarluni, kisianni qasujaanni pingaarnerpaajuaannarpoq. Arriitsuarami. Kisianni piumasarivara sukkasuumiissutsi. Misileqqaalaarsinnaavarsi siulereriarsi. Qangattap aallakaatinneqarnerani nipilersortussat sungiusarnissaminnut piareersarput. Suu, suu, suu. Maani Ilulissani nipilersullaqqissorpassuupput, taamaattumillu appisimaartussaaleqinarani. Nipilersortartullumi Ilulissaniit aallaavillit aamma nunatsinni nipilersornikkut sunniuteqarluarsimaqaat. Isumaqarpunga qangarsuummalli nipilersorneq immaqa aamma Ilulissaniinnaanngitsoq, soorunami Ilulissanilu inuit imaqatigiinni pingaaruteqartorujorujuusoq. Taava uagut kingulliarsupajaajusugut siulitta Ilulissarmiut nipilersullammassuit maligassiuilluarneratigut aamma nipilersorneq uagut ingerlateqqissimavarput. Ilulissat aalisartoqarfissuuinnarani aammali nipilersortartoqarfissuusoq oqassagutta uniorpallaassagunanngilaq. Nipilersortartut tunniusimanerat aaqqissuisoqakulaserneralu Ilulissani nipilersortarnikkut siuarsaataasimasoq Jonas Fleischer oqarpoq. Isumaqarpunga taamanikkut skærmi atugaavallaanngikkallarmat inuit namminneerlutik nipilersornermut nuannarinninnerat pissutaalluni eqeersimaartut, nipilersortitsisartut, assigiinngitsorpassuit peqatigiiffeqarneq, inerniartarfiit aaqqissuusserusuttarnerit eqqarsaatigalugit nipilersortartunut periarfissiilluarsimasut, taamaasillutik aamma maani Ilulissani nipilersortartut pitsaasumik takutitsisinnaaneranut aamma sunniuteqartorujussuarmik. Ilulissat nipilersortartoqarfissuartut oqaatigineqassappat una eqqaarusunnartorujussuuvoq, nipilersoriaatsit assigiinngitsut maanngaanniit saqqummersinneqarnikuupput assigiinngitsorpaalussuit, rockininngaanniit eqqissisimasut, jazzit, bluesit, popit, assigiinngitsorpassuit soorunalimi siulivut, taakkua aallarniisut Sikukkut, Sikasakkut, HIJ-ikkut, Nukaaqqakkut, Keertiaqqakkut, taakkua soorunalimi eqqaanngitsoorneqarsinnaanngillat. Jonas Fleischerip nipilersorniartaleqqaarnerata nalaani nunanit allaniit Ilulissanut nipilersortikkiartorlugit tikisitat takussaasimaqaat. Tamannali taamani allanngortinneqarpoq. Aallartisaquttulernitta nalaani inerniartarfiit pingasuusut nipilersortitsisarput Europamiunik, Bulgariarmiunik allanillu. Taava uagut nipilersortartoqatigut massakkut suli peqatigisartakkagut peqatigalugit kalaaliulluta nipilersortalerpugut inerniartarfinni. Pissutsit allanngoriartornerat soorlu atortorissaarutitigut periarfissaqarnerulerneq Ilulissarmiut nipilersortartuisa inuusuttaannut aamma malunniussimavoq. Taamaattumik nutaqqat ujartuinerusinnaasut Jonas Fleischer isumaqarpoq. Internetsip sunniineratigut periarfissanik allanik ujartuineq ornissimanera naluara, kisianni kissaatigisorujussuugaluarpara amerlanerit periarfissamik, tassa periarfissarsiorlutik maani namminneq nipilersorneq aallutissagaat uagut soorlu utoqqalilluta qimagukkiartulissagutta taartissaqarluarnerussagatta. Aapput. Breaking down the walls that are between us, we lift our Inuit pinnguaataat maani Ilulissani timersuutigineqarpoq. Inuit pinnguaataat aamma Inuit Gamesimik taaneqartartoq taanna sunaana? Inuit avannaamioqatigiit, Alaska eqqillit tamakkukuussuit, timersuutaa imminut kattullugit. Timersuutaavoq, soorlu qanga siuligut, qiterlimmillutillu pakassummillutillu pisarnikuupput. Tamakkukuussuit tassa taqqumitinniarlugit inuit pinnguaataat Inuit Games taannaavoq. Ivana Langep 11-inik ukiullip timersuutini ima oqaluttuaraa. Tukertaarisarpugut one footi, two footi, Alaskan makkulu pinnguaat. Maasiussuugut. Taakku pissittarlu. Hop. Hugo Thomsen aperaara sooq timersuut una aallutilersimaneraa. Meeqqakkaak tassunga timersuummut imaattulermata kajumissaasiniarlugit ilanngukkama taava massakkut træneritut inissippunga meeqqakkalu trænerunnaarlutik. Allamilli aamma peqquteqarpoq. Kulturitsinni qarmarsaaniarnermut tunnganermut taavalu timersuutit tammakaariartulertut taakkua, aamma saqqummersikkusullugit. Fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10. Mina Christiansen Canadami marsimi Arctic Winter Gamesertoqarnerani peqataasaaq. Peqataanissaminullu sungiusarnerit nukkassarnerillu sungiusaasuni Hugo peqatigalugu ingerlattarpai. Ataasinngornikkut sisamanngornikkullu musiunertarpunga Hugolu. Taava marlunngorneq, pingasunngorneq, tallimanngorneq maani trænertarpunga. Tassa Arctic Winter Gamesernissanni piareersarsuarputit. Holdit timersuutaannginnamik inummut namminermut kisimi unammillertussaagami. Taava kisianni soorunami træneraangatta holditut trænertarpugut. Pissartanngorniunnerit ukiut tamaasa ingerlanneqartarput. Tamannalu aamma sungiusariartartut amerlassusaanut malunnaateqartartoq sungiusaasup unnerpaa. Ilaatigut taamaaginnarneq ajorput, ilaatigut sisamaannaasarput. Kisianni massakkut NU GM taaneqartarnikuuvoq, NU nunatsinni unammersuarnut pissamaaleriarmat taava takkuttartut amerlinikorujuupput. Inersimasummi? Inersimasut nallersiisaramik. Taanna nuanneequtaalaaginnartarpugut nallersiisaramik inersimasortai. Kisianni musiunertarfikuinni nukkassakuuttarput inersimasut. Taakkuninerusaramik assorortartuusut qasujaallisarneq ajortut. Meeqqammi tunniusimalluartarput? Assut, suu. Unammersuarnerni Ilulissarmiut taaliunerlutik. Meeqqat taamaaginnassuuni siunissarput Ilulissani taava Ilulissarmiutoorluinnarlugu taaliussooq. Ullumikkut ikippugut. Kisianni ajunngilaq taakku kingullermik sungiusarnikuusagut. Nukappiaqqat arsartartut sungiusalermata sungiusarnerminni sulerissanersut sungiusaasup nassuiaateqqaarpai. U7-iupput arfineq-marluk ukiut ataallugit. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni. Ukua nukarliit holdit marluinnanngormata taakkua U7-it U9-illu ataatsimut kattukkallarnikuuakka. Ajunngilaq aallaqqaammut arriitsumik. Sungiusarnerminni arsalerineq sammilluartagaasa ilagaat. Ilikkagaqariartortarpunga taavalu assigiinngitsut ilikkartarlugit. Målmandimi imaattoq annassinarlu soorlu aatsaannguaq. Suna nuannarinerusarpit? Arsarneq. Arsalerineq kissaasserluni imaluunniit unammilluni? Unammilluni. Arpallarpunga. Angajoqqaat arlaqartut meeqqatik sungiusartut malinnaaffigaat ilaatigullu aataa aanaaluunniit aamma malinnaasarluni. Godt, Oscar. Ilagiuarnarparput kisianni annernikuugami. Ikiorlugu målmandi. Taliani pinikuugami. Tassani uninngaqqaalaarpoq. Kisianni aamma nammineq isiginnaariartarpoq, isiginnaariaqatigisarparput. Timersunnginnerani. Nukaat siulliusarami ullaakkut qulingiluaninngaanniit aamma taanna piffissaqaraagama ilagisarpara taava massakkut Oscar nuannarisartorujussuuaa takuneqarnissani, malinnaaffigineqarnissani, nersualaarneqarnissani taavalu målersimagaagami tungitsinnut saalluni isigaluni. Unammillattaasarami aamma ukiut ingerlaneranni ujaminnanniunnerit tamakkua aamma ilaqutai aamma amerlanerit suli takkussuuttarput. Nuannertartorujussuuvoq. Taamaattunik angajoqqaat aataakkut takusarlugit. Lucia torrak. Arsalerineq arsaannerlu soqutigalugit nukappiaqqat sungiusaqataasut malunnarpoq. Aamma angajoqqaajusut maluginianngitsoorsinnaanngisaannik. Malunnarluni immaqa imminut tatiginerminut iluaquteqasittaramiuk soorlu målersimaguni tanngassimalaarluni. Imminut tatiginerujussuuvoq timersornerup tungaatigut taavalu nukissaqarnerujussuuvoq. Timersorneq nuannarigamiuk assut arsarneq. Taavalu kammalaatisaartarnerulluni meeraqatigiit atuarfinni. Sungiusaasoq Ole Lange pimoorussilluinnarluni sungiusaasartoq maluginiarneqarluarami. Ala! 2019-imi sungiusaallammattut kommunimiit nersorneqarpoq. Oqaaseqaatit ilisarnarsiartormata uummatiga aallaarami sajulerlunga. Tassami sunaaffa. Ilumoortumik ilisimariinngilaq. Ilisimanngilara, suu ilaananngilara. Tupaallappunga aamma nuannaarpunga. Tulluusimaarlungalu. Tele qanoq ippa? U7-inilli sungiusaasaleqqaarami peqataasoqarpiartarsimanngilaq. Nukarlerpaat SAK Mikrut ingerlannikuullugit sungiusariartoqarami nukappiaraq arsartalerusulluni. Taakkua U-Mikrut sungiusareeraangamik aallartittartunngooq. Arsartunillu soqarnani. Taamani aalajangerpunga tassa sungiusaasalerniarlunga. Arsariartarsinnaasunik ilassarsiorlutik pigamik, pigamik. Aqqalu torrak. Amerlanerulersimapput. Massakkut holdit sisamaasarput tassa meeqqat 20 missaanniipput takkuttartut katillugit. Iluarisorujussuuarput sungiusaasuat soorlu imaat piumassusinitsitsisarami saniatigut aamma kaammattortaramigit peqqinnartunik nerinissaannik, ernerput allaat immuttortalernikuuvoq. Assigiinngitsunik Uulima oqarpoq tiggaliartortassasunga taava pisarpaa taava. Pingaartittarpara peqqissumik nerisaqarnissaat soorlu. Angajoqqaani aamma taanna maluginiarneqarsimavoq tusaatissatut tigusimagaat. Tassami nukissaqarnerullutik takkunnissaat pingaaruteqarami taanna sungiusassagaanni. Iluamik nerisat inuussutissaqarpianngitsut soorlu nerisimallugit timersoraanni malunnartarput timi qanoq qasujaatiginersoq. Nukappiaqqat taamaallutik Sisimiut avataannut aallarlutik unammiartornissaat pilersaarutigineqarpaat angajoqqaallu aningaasanik katersuiniaqataaniarput. Sæsonip tulliani eqqartorunarpaat taamatut. Aamma apeqqutaalluni aningaasat qanoq amerlatiginersut. Qujanartorujussuuvoq angajoqqaat taamak kajumissuseqartigimmata. Taakku iluaqutaasorujussuupput nukinnillu tunioraasorujussuullutik ukua eqqarsaatigalugu katersuiniarnissat tamakkua. Aaqqissuipput. Kalenderimut ikkussuipput ukiut ingerlaneranni qanoq pisoqarumaarnersoq katersuiniarneq pillugu. Asooraagassaq qasutarpit? Suu, kiaguttarpunga anersaartuataarlungalu.